хьалаш ба. Абу СаӀд ИсмаӀили ва. Хьажал, аз санна оал из, цӀераш дукха еш, аз санна ювцар шуга. Ховргдолаш. И нах дукха ба. Абул-Хьасан АшӀари, ашӀариташ болаш, ахӀли сунна бола нах дукха ба. Сая варгвоацаш дукха ба уж. Цудухьа количество цӀераш шоана белгалъе гӀерт со, шоана ховргдолаш. Нах дукха ба шоана уж. ТӀаккха иззал долаш йола уммата подавляющее большинство йолаш йола Ӏалим нах, уж Ӏалим наха мишта оал, джахӀмиташ хиннаб уж, бидӀат ахӀло хиннаб уж, къубурийюнаш хиннаб уж, мишта оал. Кераста нах хиннаб уж, мишта оал. БидӀат ахӀло ба, мишта оал царех. Из мел бола Ӏалим нах, из ма бий дин, дин хьакхоачар. Тора аз аьнна ма аьларий начале. Ӏилма хьадис оаларах а, мухьаддисунаш а, муфассирунаш а, берригаш а ашӀариташ ба уж. Уж ашӀариташ бале нагахьа санна, уж Ӏа пайда бац яхе, уж Ӏа кераста ба яхе, получается, цар хьадена дин пайда дац цар. ТӀаккха уж Ӏа дӀабоахе, всё, уммат дӀадаьккхад Ӏа. ТӀаккха шоллагӀа кӀезига болаш ба уж боарам, уж бидӀат ахӀлой. Уж ахӀли сунна ба аьнна мишта оал. Цхьаккха тайпара корта болаш хӀама дац, цхьаккха тайпара. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьнна къамаьл ма дий: са уммат тиларан тӀехьа гуллургбац аьнна. Тиларан тӀехьа гуллургбац аьнна. Кхеташий, уммат яхар фу яхар да вай, дукхагӀа бола нах бий, на заблуждение хургбац яхар да из. Тилбенна нах хургбац уж. ТӀаккха хьо хьажий, дукхагӀа бола нах малаш ба? Вай хьажий, статистика я, вай хьажий просто. 80% ала йиш йолаш да даже, ашӀариташ, матуридиташ ба. ТӀаккха йола проценташ, кӀезига-кӀезига проценташ я цига ши, хьа современный ба цар. Хьалха хинна муӀтазилиташ бий, цар цӀераш хийцаяьй цар шоай. Тайп-тайпара названеш я цар современный. Или примерно шииташ ба, хӀанз болаш бараш. Или салафиташ ба, аль-ваххабия, салафия, цар ба-кх уж. Кхы дӀахо санна теченеш я. ДӀахо бар, дукха мел бараш, ас-савадул аӀзам, подавляющее большинство, ахӀли сунна болаш, ашӀариташ, матуридиташ ба.